Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Ulin Kaget Channel. Pada video kali ini kita kembali akan membahas ramuan atau membuat ramuan alami untuk pengobatan berbagai macam penyakit. Tentunya ini sangat bermanfaat bagi teman-teman yang memang kurang menyukai obat-obatan kimiawi dan lebih memilih obat-obatan tradisional. Kali ini yang akan kita bahas adalah pemanfaatan pohon ciplukan untuk pengobatan penyakit flu dan batuk. Selamat mengikuti. Ini adalah pohon ciplukan. Tanaman ini mempunyai bentuk buah yang sangat unik, mirip dengan buah terong tetapi kecil-kecil dan dilapisi oleh kantong yang berbentuk seperti balon. Tanaman ini tergolong tanaman liar yang banyak tumbuh di kebun, di tegalan, di tepi jalan, di semak-semak ataupun di hutan. Tanaman yang memiliki nama latin Physalis angulata ini, buah dan seluruh bagian pohonnya, dari akar, batang, daun, bunga sampai buahnya, memiliki segudang manfaat untuk kesehatan tubuh kita. Di samping buahnya kaya akan antioksidan, ciplukan juga mengandung senyawa klorogenik asid, asam sitrum, dan pisalin. Kandungan nutrisinya pun tidak kalah dengan tanaman obat lainnya. Kandungan nutrisinya antara lain asam malat, alkaloid, tanin, kriptosantin, vitamin C, dan gula. Teman-teman, sebagaimana diketahui, tanaman ciplukan ini telah teruji secara klinis dapat menyembuhkan berbagai macam penyakit, antara lain influenza dan sakit tenggorokan, atau kita mengenalnya flu dan batuk, menurunkan kolesterol, menurunkan kadar gula darah, menjaga kerja saluran kemih, dan lain-lain. Namun dalam video kali ini kita akan berfokus kepada bagaimana olahan tanaman ciplukan ini dapat menyembuhkan penyakit flu dan batuk. Setelah ini kita akan ikuti panduan cara mengolah ciplukan ini untuk dapat dijadikan obat flu dan batuk herbal. Tapi sebelumnya, jika video ini dianggap bermanfaat, jangan lupa menekan tombol subscribe, like, dan komen sebagai bentuk dukungan kepada channel kami, dan share bila dianggap perlu. Baiklah, kita mulai saja untuk membuat olahan pohon ciplukan ini untuk menjadi obat flu dan batuk herbal. Pertama-tama kita siapkan pohon ciplukan segar seperti ini yang telah dibersihkan tentunya. Kita lihat ada lengkap situ, ada akar, pohon, daun, dan batangnya. Kemudian kita potong kecil-kecil. Kita potong dulu pohonnya ini semua. Kira-kira potongannya itu sekitar 1 sampai 2 cm. Maksud dipotong-potong ini adalah untuk mempermudah penguapan, karena nanti hasil potongan-potongan ini akan kita jemur di panas matahari untuk kita jadikan semacam teh begitu. Sengaja kita akan panaskan secara tradisional dengan matahari, tidak kita gunakan oven dan lain sebagainya, agar hasilnya lebih natural seperti itu. Kemudian nanti hasil setelah dipotong-potong ini, inilah hasil yang telah dipotong-potong halus tadi itu, kita akan jemur di panas matahari kira-kira sekitar 6-7 jam lamanya, bila mataharinya cukup terik tentunya. Ini persiapan, dan ini sudah dijemur di panas matahari. Saat ini kira-kira jam 8 pagi, nanti kira-kira sampai dengan jam 2 atau jam setengah 3 itu udah bisa digunakan kalau mataharinya bagus. Dan ini adalah hasil olahan tadi yang telah dijemur. Tadi menjemurnya ini selama 6 jam. Ini hasilnya sudah cukup kering, walaupun masih terlihat ada kandungan kadar airnya, tapi sudah bisa digunakan dan sudah cukup baik untuk membuat pengobatan batuk dan flu. Ya, obat ini atau ramuan ini harus kita amankan di sebuah wadah tertutup untuk penyimpanannya agar tidak lembab. Karena kenapa? Karena kita tidak mungkin gunakan racikan ini sekali pakai. Kita gunakan beberapa kali, makanya untuk itu kita harus amankan di tempat yang aman dan tidak lembab, agar besok atau hari berikutnya itu kita mau menggunakannya, tinggal kita ambil dan kita olah menjadi olahan yang kita inginkan. Kita amankan seperti ini. Wadahnya berupa plastik ataupun wadah seperti ini. Baiklah, sekarang kita memasuki fase terakhir atau proses terakhir penyiapan rebusan teh pohon ciplukan untuk pengobatan flu dan batuk. Kita siapkan kira-kira 10 atau 15 gram
daun ciplukan yang telah kita keringkan. Ini perebusannya dilakukan pada malam hari. Kenapa 3 gelas air yang disiapkan ini? Karena aturan minumnya itu 3 kali 1 hari, yaitu 1 gelas, 1 gelas, 1 gelas, ya. Jadi kita siapkan 3 gelas ini. Tuangkan dalam wajan, ya. Kita pastikan air itu cukup dan kita aduk perlahan-lahan agar tehnya pada tenggelam dulu. Kemudian kita panaskan sampai mendidih. Oke, kita letakkan pelan-pelan di atas kompor. Kemudian kita panaskan dan tunggu beberapa saat. Ya, kira-kira ya ini setelah 3 menit kita panaskan, air telah mendidih, dan jangan terlalu lama karena yang kita butuhkan hanya mendidih saja. Tidak perlu sampai surut airnya. Yang penting teh ciplukan ini sudah mendidih dan kita matikan kompornya dan tehnya udah bisa disiapkan. Kemudian kita siapkan 3 buah gelas tadi dan saringan teh. Kita saring ke dalam gelas untuk dikonsumsi atau diminum. Pelan-pelan saja. Nanti kalau udah hangat-hangat kuku baru bisa diminum airnya. Dan untuk yang 2 gelasnya lagi bisa disimpan di tempat biasa, suhu kamar, atau dalam yang kedua kalinya itu. Demikian teman-teman, sepertinya sangat sederhana kita untuk membuat ramuan ini, tapi butuh kesabaran karena dari awal kita harus menyiapkan dari pohon ciplukannya, dari pembersihannya, pencuciannya, penjemuran yang makan waktu sampai 6 jam lebih sampai kita mendapatkan teh ciplukan ini. Inilah dia 3 gelas ramuan teh ciplukan untuk pengobatan flu dan batuk. Mudah-mudahan resep ini manfaat bagi teman-teman semua. Ini semata-mata untuk menghormati para leluhur kita yang telah memberikan resep untuk obat-obat alamiah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.